Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 8 Desanm. Nou konmans nouvel avek bann gran tit. Dan bilten ozordi, en fanmir an dey apre en trazedi yer i fer fas avek en lot soufrans apre ki zot in perdi en lot manm zot fanmir ozordi. E Ricky Felicie, ki'n perdi son manman e osi son lakaz dan en lot lensidan trazik, i koz avek nou lo son leksperyans. Lotorite Zone Endistriyel ansanm avek Lazans Lenfrastriktir in konmans en evalyasyon pour determin lenpak sa leksplozyon CCCL lo zone endistriyel Providence. Bann fanmir dan rezyon Cascade ki'n ganny afekte ek leksplozyon yer bomaten in konmans demars pour reantre se zot e lezot pe bezwen fer plan rekonstriksyon. Touzour dan nouvel, lafet Dyosez Katolik Immaculée Conception in deroul lo en lot lanpler ozordi, an siny senpati e solidarite avek bann viktim, zot fanmir e pei an zeneral, swivan sa move tan e sa katastrof ki ti arive yer. Nou al lo bann detay nouvel aprezan. Parmi sa gran kantite lakour ki'n andomaze swivan leksplozyon kot CCCL yer bomaten, bokou fanmir i dan demars organiz zot lakour pour reantre. Pour bann ki zot lakour in konpletman detri, plan rekonstriksyon i lo zot panse malgre bann defi. Lafet Immaculée Conception i san dout enn bann pli gran lafet pour Legliz Katolik. Me isi Legliz Saint André Cascade, ozordi pou napa sa selebrasyon. Zisteman, le 8 Desanm 2023, i lannmen sa gro leksplozyon Providence yer, ki'n enpakte preski an antye lo sa distrik Cascade. Sa legliz li menm pa'n ganny eparnye. Ankor enn fwa, pwason pe vann obor semen Cascade. E bokou plis aktivite dan rezyon bazar ki yer. Plizyer pick-up in la pour ede distribye plywood e lezot zartifay ver bann ki'n ganny afekte. Dimoun dan kominote menm in mobilize pour ed lenn a lot dan sa moman difisil. Kot lafanmir Labonte, Petit Paris, sa sekous in kas bann vit e andomaz en pe plafon. Zot in dormi lanmenm kot zot lakour yer swar e pe fer demars pour sekiriz lakaz byen, sirtou laport. Aksidan in arive, nou pa kapab fye lo tou gouvernman ouswa fye lo distrik. Distrik i fer son bout, gouvernman i fer son bout. Ou osi ou bezwen fer ou bout ler ou annan en lakour, ou annan en responsabilite, ou osi fer ou bout kot ou kapab. E mon'n vini yer, mon'n netway en pe, organiz mwan byen, pour mon kapab en shelter. I normal, bannla pe donn en pe shelter partou. Me selman pa tou dimoun ki ou panse pou kapab donn en shelter pour kapab kouver ou sa nwit. Be mwan mon'n vini, mon'n organiz mwan kot mwan. Mon'n ganny afekte, selman bokou louvers, sliding door, plafon. Apre mon shower, bann zafer delo so. Ozordi mon'n bouz en pti gin, mon'n al rod en pe materyo ki mon konnen ki mon pou bezwen, sirtou la zekler pe tape, lapli pe tonbe. Mon annan en pe bann keksoz ki mon dwa pe koule. Mon vin pour aziste sa. E mon war annan bann dimoun ki'n ganny pli afekte ki mwan. Ler nou ti laba, en lekip sorti kot Lotorite Lapes ti'n vin vwar enn zot koleg pour donn sipor. En pti pe pli pre avek kot leksplozyon ti arive, Msye Valmont ek vwazen in eksprim lapresyasyon pour tou sa ki'n ed zot ziska prezan. Mon pe ganny lasistans, mon'n call mon boss, MIDC, nou ganny bokou led avek GICC, in bous landrwa partou. Apre, annan lot lakaz ankor, annan travayer, nou ganny asistans ek GICC, nou remersye bokou GICC. Apre, local government in met nou en landrwa pour de zour, met nou reste, be la nou pa ankor konn sitiasyon ki mannyer nou pou ete apre. Apre, granmaten osi, mon ti ganny led avek mon frer, letan in ariv sa sitiasyon. Kot Ricky Fred, mye koni konman Excellent dan lemonn lanmizik, son studio in sibi serten lefe sa leksplozyon li osi. Mon pa'n tro sitan ganny afekte konpare avek bann lezot neighbors, parey mon dir ou. Selman wi, mon fer mannev pour mon kapab rekiper bann domaz, akoz mon bezwen travay, mon bezwen kontinyen bouze, ou konpran? Pa pou kapab esper petet lotorite vini fer li irzan pour nou akoz pa pou travay, parey mon dir ou. Selman nou a gete, nou bezwen reste for dan letan koumsa, ou konpran? Akoz si ou reste fay ou tonbe la, napa nanryen ki pou arive. Ou bezwen bouz solid devan. Lekipman li menm in ganny afekte? Lekipman non. Lekipman bouz dan mon lakaz. Dan vilaz Zanblon, touzour Petit Paris, lamazorite bann lakaz vit in grennen. Kot lakour Madanm Marie-Céline Dufresne, Li avek son fanmir, zot in kapab lev atan pour ki sa sekous pa afekte zot plis. Ler mon al get dan lasanm, atak vit anler lo mon lili, mon dir si mon ti la, mon ganny, si mon ti pou ankor la, si mon ti lopital, mon pa konnen. Tou sa vit anler lo mon lili. Kot mon pti fi ek son pti baba laba, granmersi pa ti la, tou sa lo mon lili. Si mon pti garson li, son vit pa, i pa ti, son lili pa anba vit. I ti en pe dan milye, selman en pe in tonm lo ater, en pe in tonm lo lili. Apre, ler kriye konmsi evakye tou dimoun, nou'n sey sorti taye, tou dimoun pe taye, pe leokri konmsi ti vreman fer mal, taye ziska kot biro brans Cascade. Apre, ler in dir koumsa pour evakye nou, pour met nou kot lekol, mwan mon ti pou bezwen al, mon ti al kot mon piti, akoz mon ganny asmatik, asma ti pe leve. Ben, tanto nou pou sey antre, akoz nou ta keksoz, yer nou ti bezwen take la, en ta voler pe pase. En sel laport ki ouver, ki lock, ladan lasanm, ben ti bezwen take enn de keksoz la. E kot lafanmir Akoun ki preski dir de pa avek CCCL, zot lakaz in konpletman detri. Me sa fanmir in dir ki zot rezilyan e ki zot pou rebatir zot lakaz. Nou sanse nou annan landrwa pour nou reste. Sa in part. Apre nou tou nou vivan, nou tou nou'n get out safe. Lakaz in tonm antye lo nou. Tou dimoun in sorti byen, ou al dormi aswar, ou krwar ou safe dan lakaz, next thing ou tande pe pet eksplozif obor ou. Nou bann loto in write off, tou nou keksoz in fini. Next plan, nou pou bezwen zis rebuild. That's all we can do. Mon ti a kontan dir en gran mersi pour bann dimoun ki'n vini off the street pour vin ede. Mon travayer Seychelles, mon team ki'n vini, mon CEO in vini, avek son next in command in vini, tou bann pilot in vini, in vin donn en koudmen. Mon ti a dir en gran mersi pour war solidarite Seselwa mannyer i ete. Annan dimoun in vini off the street, in demande si in kapab donn lanmen, zot in fer. In a matter of 2 hours ozordi, nou'n klersi landrwa, la partou ti annan zis grabo. La lakaz at least i ase prop, kanmenm nou pou bezwen pull down. Me selman at least nou kapab retrieve en pe nou bann lenz, nou bann personal effect. E parey nou ti dir yer, nou'n kontakte CCCL pour ganny son komanter lo sa ki'n arive. In dir ki swivan konsey legal, in ganny demande pour pa fer okenn komanter oubyen kominike lapres avek medya. E nou pou retourn lo size lye avek sa leksplozyon en pe pli tar, me la nou pou al lo size dezas Leniole e Bel Ombre. Sa fanmir Leniole ki'n sibi en doub trazedi yer apre ki debouli later e en ros ti kraz lakaz ki zot ti pe reste ladan, in sibi en lot maler ozordi. Zot in perdi en lot manm zot fanmir. Sa i en portre ki ti tire mwan pase, le 4 Novanm, pour selebrasyon lakonfirmasyon Hakim. Dan sa portre ki nou'n ganny permisyon lafanmir pour servi, tou le trwa manm sa fanmir ki'n mor i ladan. Dorothy Lafortune, 64 an, e Hakim Antoine, 12 an, ki devan dan sa portre, ti mor yer, apre ki debouli later e en ros ti kraz lakaz ki zot ti pe reste ladan. E Wahida Payet, 58 an, ki pe debout par deryer zot, li in mor ozordi. E dapre en manm son fanmir, in ganny sok apre ki in aprann lanmor son ser e pti neve. Nou ti pas dan semen Leniole apremidi pour vwar en sitiasyon kot sa lakaz, e la nou ti kapab vwar bann travayer Endyen ki ti pe retir restan son twatir ki ti ankor anpandan avek miray. Apremidi, nou ti osi pas Bel Ombre, kot lot lensidan trazik ti arive, kot debouli later ti kraz de lakaz e kot Madanm Yacinthe Napoléon ti osi perdi son lavi. Nou ti zwenn garson Madanm Napoléon, Ricky Felicie, ki li osi in perdi son lakaz ki ti lanmenm obor pour son manman. Ler ou get sa landrwa kot sa lensidan in arive, ou pa pou dir si ti deza annan lakaz la. Ou vwar zis bann gro ros ki sorti dan miray, zis par lao ki'n degrengole e anmenn en lavalas labou avek li, ki'n osi trenn sa de lakaz ki ti la dan son semen. Ricky Felicie, ki dir ki'n reste dan sa landrwa pour 40 an, pa ti la ler sa lensidan ti arive, e son fiy 16 an ki reste avek li ti dan lakaz son manman lanmenm akote sa ki pour li. Ler mon kit kot mwan, ti napa lapli konmsi. Ti dan bann 9 er edmi koumsa, maybe 9 er koumsa. Ler mon tonm bor lanmer, mon manman i call mwan. I dir mwan kot mon ete, aprezan mon dir mon pe monte. Prezan i dir mwan koumsa, be degaze monte koumsa, gro lapli. Mon dir li mon pe vini, be epi la mon pa'n fini koz ek li, mon ti dan telefonn i koupe. Konpran? Prezan mon tifi i call mwan, i dir mwan kot ou ete, Daddy. Mon dir mon dan semen pe monte, aprezan i dir mwan koumsa, be degaze monte. Mon dir, be ki arive? I dir mwan vini. Prezan ler mon sot larive, mon pa'n kapab. Mon bezwen fer letour par Mont St John, mon ariv kot mwan la. Prezan ler mon arive, i dir mwan bannla in dan larivyer. Prezan ler mon mont la, mon pe gete, konmsi son aswar pa'n tro remarke, mon konnen aswar i fer nwanr. Mon lizour ler mon vini, mon war bann debri in desann. Mon boper, li'n kas son lebra, e son lipye, epi dir son kot konmsi, mon krwar, keksoz koumsa, epi mon fiy in ganny dan labous, in dekrose lo li, epi anba son lipye. Depi ler mwan mon annan 40 an la, mon pe reste la, zanmen deza ganny arive sa bann keksoz. Msye in fer mwan la pour lemoman reste kot Hilton, kot Labriz anba la, pour en semenn, epi nou a gete ki bann deroule. Ricky i dir ki pour lemoman son fiy pe reste avek son lot granmanman e son boper pe reste avek en manm son fanmir. Apard perdi son manman e son lakaz, Ricky i dir ki in osi perdi tou son bann zannimo ki ti pe sonnyen, enkli lapen, poul e koson dernyen. E i ti osi annan en basen pwason ki'n ganny balye dan sa debouli ros e later. E aprezan nou retourn lo sa size leksplozyon kot CCCL. Dan son konferans lapres ta yer apremidi, Prezidan Wavel Ramkalawan ti anonse ki gouvernman in ouver en kont kot Labank Santral ki bann endividi, lorganizasyon oubyen antite i kapab fer kontribisyon ladan pour ed bann ki'n ganny afekte avek sa leksplozyon kot CCCL e debouli later akoz lapli dan Nor Mahé. Sa fon i apel Fon Dezas 7 Desanm e donasyon i kapab fer an roupi, dolar, liv sterlin e ero. Antretan, lakonpannyen Cable and Wireless in anonse ki i pe fer en donasyon 1 milyon roupi dan sa fon. Joseph Albert Family Foundation, li, in osi fer en donasyon 1 milyon roupi. United Seychelles, li osi, in anonse ki i pe fer en kontribisyon 200 000 roupi. Depi bomaten, plizyer dimoun e lakonpannyen in anmenn plizyer komodite de baz kot sant kominoter Roche Caiman pour donn bann dimoun ki dan bezwen swivan sa leksplozyon kot lakonpannyen CCCL yer e osi gro lapli ki'n tonbe dan rezyon Nor. Se Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter ki'n pran sa linisyativ pour ed bann lakominote ki'n ganny afekte. Administrater distrik par enterim pour distrik Roche Caiman, Maria Thomas, i dir ki zot satisfe avek lakantite dimoun ki'n rann lapel kot sa sant pour ed bann dimoun ki dan bezwen. Parey ti ganny dir yer, si ou annan, si okenn dimoun ki annan okenn bezwen, zot bezwen kontakte zot DA spesifikman. Zot DA, apre li ava zwenn zot bezwen e nou ava regarde ki mannyer nou pou fer distribisyon. Tou sa ki nou gannyen i pour bann dimoun ki dan bezwen e diferan ki zot anmennen i al pour diferan kalite bezwen. So wi, nou satisfe pour sa ki kontinyen antre. Kalite bann diferan keksoz ki dimoun in anmennen. I varye, fransman dir, nou annan keksoz manze, manze, delo, juice, menm bwa pour bann fanmir la, pour pti baba. Nou annan lenz, bokou lenz nou pe gannyen. E osi bann lezot pti keksoz esansyel pour lasanmbe, madanm, zonm kapab servi marmay. E pa bliye osi ki annan dimoun ki pe anvi anmenn ber, par egzanp, matla, konmsi bann keksoz ki dimoun pou bezwen dan zot lavi toulezour. Ozordi, ziska ki ler zot pou ouver? Eski zot pou ouver pandan wikenn? Pour lemoman, direktiv se ki nou ouver ozordi. Ozordi, mwan, mon pou la ziska tar, vedir mon pou kontinyelman kapab resevwar. E si i annan pou ouver ziska demen, nou pou fer li, wi. Wi. Manm piblik pe ganny demande pour donn lezot lasistans olye ki lenz pour bann dimoun ki pe abrit dan bann landrwa tanporer akoz zot lakaz in andomaze swivan leksplozyon ki ti annan kot CCCL. Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal, Kevin Perrine, in dir ki zot in ganny ase lenz, me ki aprezan zot bezwen bann prodwi lizyenn, enkli prodwi lizyenn pour bann zanfan e bann keksoz parey servyet ek dra. Bann landrwa kot dimoun i kapab anmenn sa bann keksoz i ouver pandan ler travay. Zot pe osi byen bezwen bann materyo konstriksyon pour kapab repar bann lakaz ki'n andomaze. Nou annan diferan sant ki nou'n allocate pour anmenn bann donasyon. Bann donasyon ki bann endividi pe fer, e sa i pour sant Bel Air, Cascade kot lekol primer, Roche Caiman, Au Cap, Takamaka, Grand Anse Mahé avek Beau Vallon. Sa i bann landrwa spesifik ki nou pe aksepte donasyon avek manm piblik. Nou pe dekouraz manm piblik pour al delivre bann donasyon direkteman dan bann shelters, akoz sa i ava ed nou pli byen kapab kontrole kwa ki vreman, kote ki bezwen plis keksoz oubyen kote ki bezwen serten keksoz spesifik. Ki donasyon la prezan la sa moman ki pli enportan? Nou pa pou bezwen ankor lenz pour le moman. Donasyon ki nou pou pli bezwen la, spesyalman Cascade, li pou bezwen tol, plywood, bann keksoz plizoumwen ki bann dimoun i kapab servi aranz zot lakaz avek. E dan sa bann centres nou pe aksepte bann goods, more or less bann dry goods ki nou kapab distribye avek bann viktim. I annan serten krentif avek bann dimoun ki dan bann shelters ki nou konnen zot anvi retourn kot zot, zot mank zot lakour byensir, e zot pe demande si zot pou ganny pouse kot zot ete, nou anvi reasir zot pour dir zot pa pou ganny pouse kot zot ete, tan ki zot pa stop pour retourn kot zot, e tou bann demars neseser pe ganny fer par diferan lotorite pour adres sitiasyon lo teren, e kan i konvenab, la nou ava retir sa bann dimoun dan bann shelters e pour zot kapab retourn kot zot. Me osi enportan remarke ki ofiramezir letan i pase, i annan dimoun ki ganny led, gradyelman zot aranz zot lakaz e zot pe move out detanzantan. Lo kote sosyete Lakrwa Rouz, bann volonter e staff in desann headquarters Lakrwa Rouz Providence ozordi. Me parey yer, zot in bezwen kordin zot travay dan en latant an deor zot batiman ki li osi in sibir domaz swivan leksplozyon yer. Bann volonter Lakrwa Rouz pe kontinyen donn lasistans bann dimoun ki bezwen led. Kordinater pour kominikasyon e mobilizasyon resours Lakrwa Rouz, Bettina Azemia, i dir ki zot pe ganny bokou led e donasyon avek kominote. Me zot dir zot bezwen ankor plis volonter e resours. Nou main objective now, after ki everything is dialed down, nou bezwen rod en landrwa tanporer pour nou operate, akoz nou pe still ed dimoun kantmenm napa en ta ki pe arive. Nou on standby se nou, until keksoz i alleviate. But si nou bezwen vin travay, nou dan latant. Nou annan trwa team depi bomaten ki ti'n ganny deploy to bann shelters, Mont Fleuri, Roche Caiman, Cascade. Zot pe plizoumwen fer bann needs assessment, apre zot pe provide psychosocial support pour bann ki'n ganny afekte. Apre isi headquarters, nou annan trwa team, nou annan bann ki pe fer lozistik, kot zot pe pran stock taking, zot pe met en pe lord. Apre nou annan communications ki pe reponn bann call, bann request, and then nou annan bann ki pe fer health and welfare pour osi nou staff isi. I enportan pour note ki depi ler sa ki'n arive in arive, nou pe ganny ta led from lakominote itself, sa ki pe call, pe call, pe demande si zot kapab donn asistans and how. Epi osi zot pe fer ta donations of food items, clothing. Selman clothing nou pa pe aksepte akoz nou warehouse i en pe plen. But zot kapab fer zot menm, but nou pe lans lapel pour plis bann zafer blankets, mattresses, si posib, tapi lili. Parey bann dimoun ki napa lakaz anymore, zot dan bann shelter, zot bezwen ta food items zot menm, blankets. Pour sa, nou pe donn nimero ki zot kapab kontakte oubyen drop off kot nou headquarters, 252 1964, zot call, nou fer laranzman either to pick up or zot anmenn kot nou. Apre, dan bann letan koumsa nou'n war ki psychosocial support i vreman enportan. E the way forward dan nou plan i pour provide plis training pour nou bann volonter ki pa pe fer sa, apre pour bann dimoun ki enterese, akoz i ede soulaz bann dimoun, bann fanmir ki pe fer fas avek en ta. So, sa ki nou pe fer la, e nou war nou lekor nou en pe overwhelmed, akoz tou sa bann dimoun ki bezwen sa sipor, nou napa en ta nou. So, definitivman, nou bezwen plis volonter, plis dimoun pour vin ede avek zot bann diferan expertise. Parey nou annan diferan group, nou annan kominikasyon, lozistik, first aid, psychosocial aid, nou fer en ta. So, sa bann dimoun ki enterese, vini, vin ed nou. Epi osi nou le stress on the fact ki pour bann dimoun, nou pe stress ki nou, ler nou fer nou bann needs assessment, nou vin kot zot, nou pe met nou bibs oubyen nou annan en fason ki nou idantifye nou lekor, e pour bann dimoun pour watch out, akoz i annan en ta bann accounts ki pe dir zot pe donn help, but ler dimoun i ale, i al gete, napa portre and it's a fake account. E la, an se moman, kot bann dimoun i pli vilnerab, nou pa le en lot keksoz i arive. So, zis fer sir sa bann dimoun i annan proper identification. E nou, si nou pe vini, nou pou donn nou bibs, nou pou idantifye nou lekor ek zot. Lasosyasyon ki regroup bann diferan biznes lasirans in dir ki natir bann katastrof ki'n arive i fer li neseser pour zot travay ansanm pour fer sir ki prosedir claim i osi senp ki posib. Lasosyasyon i dir ki menm zot lofis i fermen pandan wikenn, en servis limite pou disponib pour donn lenformasyon e pran bann claim. Me kliyan i ganny ankouraze pour servi mwayen elektronik tel konman WhatsApp e email otan ki posib. Dimoun ki'n ganny afekte ouswa ki zot propriyete in ganny afekte, i ganny konseye pour fer zot claim dan en lespas 7 zour. Pandan sa 2 zour, bann zofisye gouvernman lokal, Planning, Lazans pour Lenfrastriktir e bann lezot lotorite konserne in vizit plis ki 200 lakaz e donn lozman tanporer plis ki 300 dimoun. Vizit in prensipalman dan rezyon ki dan zalantour CCCL e ki'n ganny afekte par sa leksplozyon. Me malgre bokou zefor pour pas kot tou bann lakour, i ankor annan dimoun ki pa ankor ganny vizite. Alor, lotorite pe lans lapel avek tou dimoun ki pa ankor resevwar en vizit pour kontakte sa nimero swivan, 2 62 20 62. Mon repete, i 22 62 20 62. Linyon Demokratik Sesel in remersye tou dimoun ki'n devoue zot letan pour ed bann ki'n ganny afekte par sa de kalamite ki'n fek arive. LDS i dir i apresye sa lespri volontarizm e zenerozite manm piblik. In dir i rekonnet sa koudmen ki sekter prive, lorganizasyon non gouvernmantal e kominote relizye ki'n vin devan pour siport brans egzekitif pandan sa moman difisil. Mesaz LDS in osi rann omaz Prezidan Ramkalawan ki dir in montre leadership ferm pour fer pei retourn normal. Dyosez Katolik in fet son laniverser ozordi alokazyon lafet Immaculée Conception, me ozordi i napa lafet patronal an siny senpati e solidarite avek bann viktim, zot fanmir e pei, swivan move tan ki'n pran lavi trwa dimoun e sa leksplozyon ki'n arive Providence e afekte bokou lezot dimoun. Pour sa rezon, Dyosez Katolik in osi anvoy lordinasyon seminarist Christian Toulon ki ti pou ordonnen konman dyak ozordi. Sa seremoni pou aprezan fer Dimans prosen, le 17 Desanm. Lanmes, alokazyon lafet Immaculée Conception Lavyerz Mari, ki osi lafet Dyosez Katolik Port Victoria, ti selebre par Levek Alain Harel e Sanselye Dyosez Katolik, Per Edwin Mathiot. En lafet ki sa lannen in selebre dan en konteks spesyal, san lafet ek lanmizman ki labitid i swiv lanmes, prenan kont bann levennman resan e sagrinan ki'n frap pei. Mon ti a kontan dir tout mes sympathies aux familles endeuillées. Évidemment, nous pensons à cette grand-mère et à son petit-fils ki finn desede à Niol au cours de cet éboulement. Nous pensons aussi à Hyacinthe de Bel Ombre. Nous pensons donc à toutes ces familles qui aujourd'hui pe dans le chagrin, dans le deuil. Nou finn osi pas akote d'une catastrophe majeure, comme le président ti souligné dans ce message, heureusement, entre guillemets, ke sa leksplozyon-la finn arive à 3 heures du matin ou 2 heures et demie du matin. Et comment ne pas penser ce matin, et nous tous, nou finn touse par ce qui arive aux familles de Providence, Petit Paris, Cascade et tout ça l'environ, par les dégâts causés par cette explosion. E mon tou nou'n touse, parski kan en dimoun perdi son lakaz, se plis ki en batiman ki li poze, li perdi. Se son lentimite, se son seswa. E nou mazin byen spesyalman tou se fanmir, me osi tou se ki ti ganny zot komers e zot travay dan set rezyon, ki pe viv bann difikilte. Nou an kominyon de priyer avek tou se ki ont ete blese e tou se e sel ki ozordi ganny bann problenm de lozman swit a set katastrof. Pansons osi a bann travayer etranze, imigre. Nou bezwen touzour mazinen la kontribisyon de bann travayer etranze dan nou devlopman ekonomik. E nou mazin zot osi ki'n pas par sa leprev. Levek in demande ki nou montre nou solider e fraternel, sirtou la ki lafet Nwel, lafet fraternite pe aprose. Imakile Konsepsyon, ki en dogm Legliz Katolik, ti proklanmen par Lepap Pi IX an 1854. Être maman d'un petit homme, c'est une bénédiction. Et toute maman est protégée. Me la Vierge Marie in ganny en gras spesyal parski son misyon ti spesyal. Li finn anfant selwi ki ti pou liber limanite. Jésus, Dieu avec nous, Jésus Emmanuel, Dieu avec nous, Jésus, Dieu nous sauve. La bienheureuse Vierge Marie a été, par une grâce spéciale, préservée de tout péché. C'est cette réponse de Marie que nou pe selebre ce matin. C'est pour ça que Marie est appelée la mère des croyantes. Levek in osi demande ki konman kretyen, nou swiv legzanp Marie. Marie nou manman, la Sainte Vierge nou manman. E konman nou manman, nou priy li. I pran swen avek nou. Dan nou bezwen, dan nou soufrans, dan nou lazwa, nou tourn ver li. E nou annan touzour sa konfyans an li, ki i ekout nou lapriyer e ki i protez nou. Nou priy li pour li protez nou, en. E nou vwar la ki nou ti anba son proteksyon, en. La Vierge Marie in protez nou, in anpes ariv plis fraka ki ti'n kapab arive, en. Ozordi son lafet, byensir, nou vin priy li, nou vin remersye li e nou demann li ankor son proteksyon. Pa grav, kanmenm napa bann aktivite. Lenportans nou vini, nou fer nou lapriyer. Toultan nou selebre Langleter, me isi konmsi pli tousan, i pli grav, i pli bann santez, tou bann pert, tou bann keksoz ki mon'n vwar. I very tousan pour mwan, anmennen ankor pour mwan, maybe lannen prosenn, mon a dir, mon a think about, mon a retournen pour vin selebre. I byen enportan pour mwan. Mon byen kontan zot tou zot get on ansanm. Parey Prezidan dir, zot pe, you know, get on, help each other, you know. Dan sa lanmes ti osi annan prezans de seminaris, Christian Toulon, ki ti pou'n ordonnen dyak ozordi, e Aubrey Ponwai, ki isi an vakans. Zot parmi senk zenn seminaris Seselwa ki pe swiv formasyon. E ozordi osi fer 21 an depi ki Levek Alain Harel in ganny konsakre konman levek, kot i ti vin premye levek Rodrig. E nou retourn lo size sa leksplozyon CCCL. I annan en evalyasyon pour determin lenpak sa leksplozyon ki ti arive kot sa lakonpannyen yer granmaten lo zone endistriyel Providence in konmanse. Se Lotorite Zone Endistriyel ansanm avek Lazans Lenfrastriktir ki pe fer sa evalyasyon. Sef egzekitif sa lotorite, Thelma Estico, i dir ki pour le moman i pa ankor kler kan ki sa landrwa pou reouver pour piblik, akoz i ankor annan bokou travay pour fer. Sa ti evidan par lakantite propriyeter biznes e lezot lotorite ki ti prezan dan zone endistriyel Providence ozordi. Vit ki'n pete, loto ki'n andomaze, ek plafon ki'n defonse, i parmi domaz ki sa leksplozyon ki ti arive kot CCCL yer granmaten in annan lo batiman Excel Motors. Excel Motors i enn parmi sa plizyer batiman ki'n ganny afekte dan zone endistriyel Providence. Son Managing Director, Anthony Payet, i dir ki zot pa ti ganny permisyon pour antre Providence yer, e avek lapli ki'n tonbe pandan lazournen, delo in antre dan sa batiman. Parey nou annan tou nou bann computers, nou annan nou server ki ti ankor pe marse ziska en pe tar dan apremidi, be ler lapli in tonbe, zis par lao kot nou server room in annan en gran trou. Parey zot in war, antye bann roof in ganny detri, so lapli in tonm ladan, e sa server in brile. Mon war i drol ki dan en kalamite koumsa, lasirans i deside pour reste zot konmsi it's like another normal day. I pa normal, lasirans ti devret la lo site, zot ti mantye pour vin gete ki'n arive, pa esper nou tir portre pour zot. Zot annan louvraz pour fer, parey nou, nou pe fer nou bout, lasirans osi ti devret fer pour li, zot annan responsabilite. So, mon vreman dezapwente ki okenn lasirans pa lo site ozordi pour vin gete ki'n arive. Autoland i en lot biznis ki'n ganny afekte. Son Managing Director, Gilbert Lebon, i eksplik travay ki bezwen ganny fer pour reouver sa biznis. Nou showroom antye devan i vit, ek sa bann vit epe, 12 milimet, in grennen antye andan partou. So, bezwen fer netwayaz avan. E apre nou bezwen borde pour nou kapab operate, i pou pran nou 2, 3 zour avan nou kapab konmans travay. So nou pe fer nou best pour nou kapab konmans travay as early as possible. Me menm avek borde en showroom, nou pa pou kapab travay parey avan. E i vreman tris, konnen i ariv lafen lannen, kot nou bann travayer in travay vreman dir, konmsi letan nou pou antre dan sa mood selebrasyon, prezan nou war en keksoz koumsa demoralizan. Part ki sa bann vit ki'n grennen, bann cement board, plafon, lalimyer, sa impact ti vreman for. Lo size lasirans, Chairman Lasanm Komers, Oliver Bastienne, in lans lapel avek bann propriyeter biznis pour pran aksyon neseser pour fasilit sa prosesis, vi ki lamazorite lakonpannyen lasirans pou ouver nek Lendi. Nou pe dir, take as much in terms of evidence, lo kote filming, take pictures, I think i enportan akoz nou bezwen as much as possible take bokou levidans. Sa en mesaz ki vreman mon pou ankouraz bann business owners pour fer, akoz, e omwen mon krwar ki konversasyon ki nou pe sey dir avek bann insurers, i, silvouple, ed bann biznes vini, vin fer dyalog, donn zot in terms of sa sipor, ki mannyer prosedir pou marse, ki fodre zot fer, espesyalman parey ou konnen ozordi en public holiday, akoz nou vwar ki annan bokou business owners ki la lo teren e zot pe regard in terms of sa dezas ki zot pe vwar ozordi. Menm si travay in konmanse pour netwaye e retir bann debri sa leksplozyon dan zone endistriyel Providence, Sef Egzekitif Lotorite Zone Endistriyel, Thelma Estico, i dir ki reste bokou ankor pour fer. E se pour sa rezon ki i pa kapab donn en zour egzakt kan biznes dan sa landrwa pou rekonmanse. Nou pe travay avek en lekip, i pou kordinen par SIA, pour nou kapab assess bann domaz ki'n ganny fer as and when, me selman nou lo kote IEA ki nou'n kapab fer, nou annan nou bann enforcement team ki pe pase lo sak bann batiman, nou pe physically get bann damage. Konsernan full access to Providence, sa mon pa pou kapab pronons lo la for the time being, me i dan lanmen lotorite lapolis, me zot ava dir nou kan zot pou donn full access of the site pour tou bann tenants kapab access zot businesses fully. Apard ki bann biznes, sa de sant profesyonnel ki baze dan sa zone in osi andomaze. SIT, lamazorite vit ti'n pete, plafon ti'n defonse, ti osi annan laport ki'n kase e plizyer konpyoter ti'n andomaze. Sa ti osi leka kot lekol Maritim, kot laba osi lenfrastriktir sa lekol in andomaze. En lot landrwa ki'n osi ganny afekte avek sa leksplozyon i por lapes artizanal, kot menm si bann bato ti entak, sa pa ti leka pour bann batiman. Lazans Zesyon Salte e Lanbelisman, LWMA, ti osi prezan kot zone endistriyel Providence ozordi. Nou'n deza mobiliz en group kontrakter, once ki nou ganny go ahead avek lapolis pour nou fer sa travay, e zot deza la pe fer sa travay. Anmenmtan ki nou'n fer provizyon, se nou'n rod de trwa waste skips pour nou kapab accommodate pour tou sa kantite laglas ki nou pe war la around dan estate. Selman mon pe lans en lapel anver tou bann biznes dan estate isi la, ki ler zot pe netwaye, respekte lansenny ki pe ganny mete la, ki zot depoz zot laglas dan sa right waste skip. E tou larestan, if they've made provision pour transporte, pour al met kot landfill dan pickup, this is fine. Pli tar nou pou fer provizyon ki apre pou annan en lot kontrakter pour vini pour pase lo bann bor semen, pour anmas tou bann lezot waste pour fer met dan landfill. Zone endistriyel Providence i ankor en landrwa restrikte, kot lapolis ek larme pe selman les bann propriyeter biznes e lezot lotorite konsernen ganny akse. Nou'n aprezan ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Mersi pour ki'n swiv. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.